kardom kado kawe phanta pini video la kan tum hanawan pila ke non malom social media long nan tum sme thek ponong po alangli Facebook la men jibi la ke share mi link pi po alangli video ka salam nan tum sme chini da hai po penang tum alangli video salam no pote bad comment khaino pi du no o laso pena jok se alangli sme aning kasik sak mate aning ke jang je pen se lason lam junu pen sme lam wai ki pidun sme dolo sme elitum chinang po penang tum lason kamang hud dola mane alangli phan mane nang hejirama nang pinsoma arlo solo lason karjo tum pena anan do sme elitum kamang hudun je kama se belo alangli nan je than pa me kalo ladak pen se elitum chini nang po bang maki pudun ji ke kama be mo emi thang along mate ipuria long mate emi thang la mo pudun lo pute lasan doko ka thai la elitum alangli lam kaneng je pen se elitum chinang po la se alangli phan ning ka pa the mate ning ka parong dun se kinai la se elitum kadok kawe se alangli phan hala Facebook page do alangli phan chirap dun sna alangli an se mane ang song ke dun thai je phan pen alangli non mesen sene video se salam bom lo la se elitum aning ka parong dun se kinai ason bad comment pi dun ki pudun tot bang plan ne la se na tum sme chini po alangli arlo soma pin soma oke alangli mi thang si video salam si rara phan sme paklang la se na tum sme arje tha chini po boro boy han chini bo boro boy ason ne ta pat chuke non ke lason aru belong ke abang arnam sinang pilo boro boy ason ne ta chipu khedalo ni piasi ke mani ma future ke bo non san chiman dalo ni ma arnam ma pilo ka pulo except nang ko ma tikali ma asi komen khaino no pindo li de ning ho hai no chinno bo ni ka aruso kali ani aruso kali ho de